sđap nai yatha tho bat chi bot to rikareya namai sangka thvai bangkom nai nyom prakarana chol mien dal pradamien praphie ang nu praang chi praarahan da prasai trong pran dang nai nyai yatua tieng puang dai prapai champuam miền cũ ai cha nè bờ đây bờ hàng lại tan tiền kiêng phi khéo về mẹ mẹ xa về cả nàng phi cô nàng ra tay nhớ nàng và thị tiền anh nhà có đây nhớ mà phanh nhà nàng và thị tiền xa đây còn thờ anh thì mình yati tiang maha mokaliano tu tavia tianang yati tiang maha kasapa te pachakoka nang yati tiang anuroto oicha kalika nang yati tiang patiyo kaliko tiya ponta manchung yati tiang lakan deka patiyo sayhaniyatika nang yati tiang bando la piratvia cho tham ma ca thi ca nang ya ti tiang pon na man ta ni pon ta sang khet te na phi se ta se ve ta re na a thang ta nang ya ti tiang ma ca cha no te ve ko pa tha ma a chi da te khom pon san ma se ka chu pu គុណនៃព្រះរតនត្រ័យដល់សេចក្តីគ្រូដល់សេចក្តីជ្រះថ្លានិងសូមនមស្ការចំពោះលោកចាស់សិលាខារោគុណចាស់ចាន់ដែលជួតតគុណចាស់ក៏យ៉ាងធិរោដល់សេចក្តីគ្រូកាលក្រែងប្រកាសថាបានចំពោះនោះជាតែពតតដល់សេចក្តីជ្រះថ្លានឹងចម្រើនពរយត់យមពុទ្ធបរិស័ទទាំងក្នុងឧបឋានសាលាក្តីយើងនឹងតាមគិហេតុថាយេស៊ូវគឺខ្ញុំចាស់វេនប្រចាំថ្ងៃអង្គារនេះក្រែងនឹងថ្ងៃ ខែចែកខែវិសាឆ្នាំខាចតុស្សពុទ្ធសករាជ2565ត្រូវនៅថ្ងៃទី3ខែឧសភាឆ្នាំ2022ជាបន្តទៅយើងបានឱកាសស្ដាប់នៅគាថាធម្មបទ ក្នុងគម្ពីរខុទ្ទកនិកាយបិដកលេខ29ក្នុងព្រះកដាទំព័រប្រាជ្ញារមែងមិនបរិបូរដល់បុគ្គលដែលមានចិត្តចាប់មិនចាប់ជួនមិនដឹងច្បាស់នៅព្រះសិទ្ធិធម្ម មានសេចក្តីជ្រះថ្លាអន្តែតទៅភ័យរមែងមិនមានដល់បុគ្គលអ្នកមានចិត្តមិនទទឹកដោយរាគៈមានចិត្តដែលទោសទាំងទុកមិនបានមានបុណ្យនិងបាបលះចោលហើយរមែងរលឹកជានិច្ចក្នុងគាថាមើលអត្ថកថា អង្គតកថា52ទំព័រ587រឿងទី5គឺរឿងចិត្តហត្ថេរៈព្រះសាស្តាការទ្រង់ប្រថាប់នៅក្នុងវត្តជេតពួនទ្រង់ប្រារព្ភព្រះថេរៈឈ្មោះចិត្តហត្ថៈត្រាស់ព្រះសិទ្ធព្រះធម្មទេសនានេះថា អនុវត្តិតចិត្តសៈដល់អ្នកមានចិត្តមិនខ្ជាប់ជួនជាដើមបានឮមកថាកុលបុត្រអ្នកក្រុងសាវត្ថីម្នាក់ស្វែងរកគោដែលបាត់ទៅចូលព្រៃឃើញគោក្នុងវេលាថ្ងៃក៏ដេញឲ្យចូលហ្វូងហើយគិតថាយើងនឹងបានវត្ថុត្រឹមតែអាហារក្នុងសំណាក់របស់ភិក្ខុទាំងឡាយដោយពិត ត្រូវសេចក្តីស្រេកឃ្លានបៀតបៀនហើយទើបចូលទៅកាន់វិហារ
đo sầm nặng rồi bỏ phí thọ chẳng lại thoái bầm cùng hơi bàn thua nơi khăn ông tí mùi gần lại có khăn ông sầm mây nụ ảnh thoát cư ả hả đại xó lầm tí phí khổ chẳng lại chăn nơi miên khăn ông thả phí khổ chẳng nụ khơi kê sầy khá liên tơ bồ thả xôm nẹ cằn dục hoạt nít bò rì phổ cho có khăn ông sầm mây bút tờ cá sầm lo nâng mà hốp đỏ chán rồi bên cạt lãng kê từ tu phật tâm mồm nâng ra xa áp tập hiệp âm pi thả nú bò rì phục phật tức liêng đầy hơi có thoai bầm cung bí khổ tương lai xua thả lông mạch chá ngay ní lông mạch chá tương lai ban tới can ti nì muôn hơi mọc rứ bí khổ tương lai lai thả ô bà sọt ngay ní mình miên cách nì muôn vì khổ từng lái rồng mệnh bán phát tà hà rưỡi rưỡi đòi châm đôn giang đi ảnh kê cực thà vua dương khoa khoái khóc lạc hời xông bấy thuê càng nghe rưỡi rưỡi ở dục nâng ngày có nơi mình bán phát miền rốt ngay giang đi bán lưu thà vì khổ từng nụ rồng mệnh chăn rưỡi rưỡi dương nâng chia cổ hoa thuê vấy dương nâng chia vì khổ đôi chân này tớ cho tớ rốt vì khổ tương lai xong bắt bởi kìa. Lúc đạp nú, vụ vì khổ này dây chung quốc kê thả, chia ca lọ hào yếu bà xoá, có ai kê bắt bởi kìa. Kê bát ốc bà xăm bà tìa hời, thơ vọt bà đề bạp, đây chiêu bà ca rạc đo vì khổ tương phuống. Lúc có bàn biên riêng cái thoát, đói còn lòng tớ bì bấy ngày, vô liếp nâng sở ca rạc. កើតដល់ព្រះពុទ្ធទាំងឡាយដែលកើតដល់ព្រះពុទ្ធទាំងឡាយតអំពីនោះលោកគិតថាយើងនឹងត្រូវធ្វើអ្វីដែលការត្រាច់ទៅដើម្បីបណ្ឌបាតចិញ្ចឹមជីវិតយើងនឹងជាក្រហមលោកសឹកហើយក៏ត្រឡប់ទៅផ្ទះការក៏លបត់សឹកថ្មីនោះធ្វើការងារនៅក្នុងផ្ទះរាងកាយក៏ស្គមស្គាំងដោយពីរបីថ្ងៃប៉ុណ្ណោះ តពីនោះគេក៏គិតថាយើងនឹងត្រាំនៅជាមួយទុកនេះធ្វើអ្វីយើងនឹងជាសាមណៈដូច្នេះហើយក៏ត្រឡប់បួសជាថ្មីលោកនៅមិនបានប៉ុន្មានថ្ងៃផងក៏អត់សុខហើយសឹកទៀតតែលោកបានឧបការៈដល់ភិក្ខុក្នុងវេលាបួសប្រមាណ 2-3 ថ្ងៃក្រថាយើងនៅជាក្រហមធ្វើអ្វីយើងនឹងបួសទៅថ្វាយបង្គំភិក្ខុទាំងឡាយសូមបព្វជ្ជាលំដាប់នោះភិក្ខុទាំងឡាយក៏ឲ្យគេបព្វជ្ជាទៀតដោយអំណាចនៃឧបការៈគេបួសហើយសឹកយ៉ាងនេះអស់ 6 ដងភិក្ខុទាំងឡាយគិតថាថ្ងៃនេះប្រព្រឹត្តទៅក្នុងអំណាចនៃចិត្តទើបដាក់នាមដល់លោកថាចិត្តហត្ថៈថេរៈ การเนจัตถัตถะนุตรัจទៅមកទៅមកយ៉ាងនេះភរិយាក៏មានគោក្នុងរវាងទី7គេលីគ្រឿងឈួអំពី sầm quốc đại niên đàn đáp có rộp bốt, tức mất hô chân em bì mất, sở mốc khôl khôl, mất chấm hò, khám minh krut krut. Niên bà cót đo kế đuôi riêng cái đại hàm bào. Kế kết thả riêng cái này mình tiền, chỉ tục. Dương buộc ọc ca bà mạng bà này hỏi, à sợi riêng cái này, tức mình ai tăng khăn ông phiếp chế bị khẩu bàn đối chứ này. Có chấp chốt xâm bốt ca xa vệ rung khuôn đa chân em bị tiền. Khả nạn nốt xâm bây dê rồi bỏ kê cho nơi trăng tiết chật khả nế. Thôn kê cầm phong đa tư đau nhà ca rạ dàng nốt xăng xài thá kê nít trở lập tư vinh hời. Kê tớ mọc ẩm bánh mênh nị ánh. Có rung xâm bốt ca xa vệ trăng phuốc. Chân đa tư bay mốc phuốc tư căn vị hì kê ca đa vầy nô. ទៅចូលក្នុងផ្ទះឃើញកូនស្រីដេកលក់ដឹងថាគេឃើញកូនស្រីរបស់យើងនេះ
miên ca thôn tròn tớp chênh tử tớp vi con sấy bồ thá sấy thọc tiệp cho cọc lên đây rồi bỏ anh hơn anh để có miên ca thôn tròn kê tử hơi tăng ổng phí bật niên nâng bình miên kê con sấy bồ thá tới có tới chỗ mẹ kê tới ban tại phí bây ngay bồn nô kê có nâng trở lọc mọc bình hơi. Xong bây nê chết ta hạt hạ nụ, đa bản đá, ôn ai bản đá thả, riêng cải nê mình tiếng chìa tục. Có ban xâm rạch sao ta bắt đề phòng. Kê tự phai bằng công bị khổ tiền lại hỡi có xong bắp bởi chìa. Bị khổ tiền lại bồ thả, bùa dương mình ai ai lô bắp bởi chìa bàn tì. Phiếp chìa sao mà đã rồi bỏ lốt, nâng miên ăn tì nè. Xây xạ rồi bỏ lột đôi chiếc mò xâm liêng gặp bật đổi cho nó. Kê bồ tha lột mà chá. Xôm lột mà chá. Rốt át nụ cua oi nhóm buộc tay mùi đông này tiết phòng cho. Vì khó tương đủ tớp oi kể buộc. Đó là ẩm nạch này ưu bờ cà rã. Mình dù bọn mán nông vi bây ngay bọn nó lột cả bán xâm rạch. Rê ả hát. Rôm đôi bà đệ xăm thị tìa. Vì khổ xong bấy tiếng nụ phô chung phô lục thả, chất thả hạt thả, lô cua đăng về lia đầy lục mừng tư đòi bật, hay để vấy nông phê ní lục tư mừng sật. Lục phô thả nhung tư hỏi nông về lia đầy miên xì cái đây chọc chung phía, lục mà chá. Xì cái đây chọc chung phía nụ nhung cắt bàn hơi, tô ẩm phê ní nhung mừng tư tiệt lời. Phụ bí khổ nằm khả nha tài kăng xâm nạ rộng bó bệnh sá sá đá, kẹp tù thà bó bất bóng đo chùm rãn. Bí khổ ní, trời phụ khả nhóm bóng phô dạng ní, phô chmô dạng ní, lô cọc xìa có bệnh ả rã hạt, lô ní dì bệ mệnh bật. Bệnh sá sá đá trả khá dạng nụ ảnh, mà nế bí khổ tương lai bất rộng bó trả thà cuốt bàn phơ ca. Tư nâng cà mọc, nông về lia mình đăng bệnh sạch hòm. Nông về lia đại luôn nâng miên chất mình chọc chuồn, ấy lời ní, bất rộ vọt thả thả quất lia bóng bốn nâng ba bàn hơi. Tơ trông trả phi bệnh kia tha nì thả, anh nẹ vọt thế, tạ chất ta sạch hòm mắng, ạ vị chia nẹ táo, và rập lạ vọt, và rệ lạ. Vap pa sa tia sa, panya ne pa re po ra te, ane va so ta chet ta sa, a nan da vya, anan thua ha ta, anan da vya ha ta chet ta sao, panya pa pap pa hay na sa, nat thay chia ga rea tao phía yang. Phát nhà rồi mình bỏ đi bố đo bố của đại miên chất mình chạp chuồn. Mình đăng chất bác nơi bệnh sạch thâm. Miên sẽ đầy chất ra ảnh đại tử. Hay rồi mình biến đo bố của đại miên chất mình tổ tức đòi rỉa kia. Miên chất đầy tốt trên trúc mình bàn. Miên bốn nâng báp liếc chào hai phía rồi lực chiến nịch. Các thị bái kiếp thả. Bọn đá bọt tiếng nú bọt thả. Anh đã vật thể ta chất ta sẽ nẹ miên chất mình chọc chuốn. Bệnh sạch ra trong xâm đáy sẽ đầy thá chúng mô thả chất ní. Rồi bỏ nôn ná mình tàng mòm. Rứ chọc chuốn. Có bộ quán ná mình tăng nơi nồng phía viện nà ná. Đôi chiếc lái lập bử chây đầy tăng tốc lơ nồng xe. Đôi bằng cô đại đau tốc nông cầm nô ẩm càm. Đôi chiếp cá. Tùm, vẹ lơ các ba tùm bệnh. Kìa khắc có chia xê vợ cà mạt. Kìa khắc có chia ai chì vụ. Kìa khắc có chia nì cường. Kìa khắc có chia tạ bỏ. Bộ quân bài ní mua thả miền chất mình chọc chuồn. Bánh nhà đại chia cà ma và chả rạ. Cái đấy, phanh nha đây chỉ rút qua và chả rạ, chỉ đàm cái đấy, rồi mấy mình bỏ đi bố đo bộ quần nút, đầy miên chất mình chọc chuồn. Mình đăng bệnh sở thầm, miên bố thị bạc kỳ dạ thô xám xếp rạp bì bởi cá, mô thả,
miên xích đấy chết là đây ăn đại lãng pro chiến đẹp miên sự thiệt tịch rư pro chiến đẹp miên sự thiệt lệnh lùng ca bánh nhà xâm bay chỉ ca ma và chả rạc mình bò rì bố bánh nhà đại rupa pa và chả rạc arupa và chả rạc nâng lô có tả rạc nâng bò rì bố âm phi nả bàn bọt hạ ảnh nhạc và sổ tại chất tạ xã bộ quân miên chất mình được tức đòi rìa kia bàn đó nhạc miên chất mình được tức đòi rìa kia nông bọt hạ ạ nâng tôi việc hạ tạ chê tạ sáu miên chất trời tốt tiền tục bệnh miên bởi phía trách đo chất trời tô sạc tiền tục hời tốt nông ả nà quất sạch hán thà miên chất trời tô sạc tiền tục hời có cát lăng đô chia sổ sổ khuyền tại nông bạc thà miên chất mình trời tô sạc tiền tục ní bạn đất cặp bấy chiếp đôi sạch đầy thả nẹ miền chất để tô sạc bần tiền tục bọt thả bọt nhẹ bà bạp bạ hay nạ sạc lẹ bọn nâng bạp bàn bàn đó bộ quân lẹ bọn nâng bạp bàn đòi mẹ tì buồn cứ chiến nẹ ọc a sở vẻ hời bọt thả nạp thể chia gà rẹ tao phía giáng phây rồi mấy mình miền đòn nẹ nhẹ rồi lực sẽ đầy thả ca mình miền phẩy đại bệnh miền bệnh phía trạc tốc chung quốc bộ cô lọc áo sở vã nhẹ hơi nụ ấy có lúc đại lọc áo sở vẹn thường nụ mọc thạp nhẹ hơi bước bỏ cóp đòi thua chỉ hết áo nhẹ lạ tiền lại miền sở thiê chỉ đám bước đôi chân nó lúc nhẹ hơi nhẹ bị đấy đấy nơi mình toàn nhẹ bị đầy đấy phẩy cứ kể lệ mua thả rồi mây mình miền pro kể lại tiếng lái mình miền ca vô trở lập bất hời kể lại tiếng lái mua thả rồi mây mình chấp tạm lục pro kể lại tiếng lái đầy lục lê bàn hời đòi mẹ nụ nụ mình miền ca vô trở lập mau rốt lục tiệt pro hạt nụ bệ miền bệ phía tơ bạc thả bệ a rì dạ bộ quân lê kể lại phụ nạ bàn hời đòi sao ta bắt tìm mẹ lúc rồi mấy mình mọc rốt cứ mình trở lập mọc canh kỳ lệch tiền nụ tiền. Bởi hà rây bộ của lệch kỳ lệch của na bàn hỡi đòi sạc kỳ tia kia mỉ mẹ anh à kia mỉ mẹ nâng ả hạt tầm mẹ lúc rồi mấy mình mọc rốt cứ mình trở lập mọc canh kỳ lệch tiền nụ tiền. Bởi hà rây sạc miên bởi giáo đò miên phó đò mà hai chuồn hỡi to mọc ngày muối vì khổ tương lai xanh tình yêu nghiệp thả nẹ miên ai dụ tiền lái mua hai kể lệ tiền ni cột kriết có lợi bót nẹ đòi prom đau ưu bạn đi say nây bệ hạ ra hạt bẹp ní nữ trời kể lệ phơi áo vùng quỳnh ban cứ sạch chia cỏ hoa trầm pì đòn bua trầm pì đòn prasada trong sạp phía đai propret tư rồi bó bì khổ tiền nụ tớp sạch tư căng thông mà sập phía đòi ca tư đầy xong cua đòi khả nạ nụ phật tháp lơ bột thiê sở nạ hai trác sủa thà mà nia bì khổ tiền lái buôn nê ông quay bà chùm khá nê đòi bìa vầy nô ca buôn bì khổ grab tù thà đòi rương chùm mùa ní tớp trác thà giang nụ ánh mà nia bì khổ tiền lái mua thai kỳ lê tiền lái rồi mê anh chìa sập hiếp cột kriệt ba kỳ lê tiền ní miên rù kriêng đại nọ na đã gặp bay ai nâng ra xa tốc nông ti tiếng buồn sáo chạy cơ hóa của bình pro mà lố của bình ở các ti chuẩn lo rộp bó kỳ lê tiếng đu mình gặp bay miên cả lấy đạ lời kỳ lê tiếng ní rồi mình vơ bỏ ra ai chìa nấy đại đo pro đại phá nha xâm bay đôi trả thả cuột ai vùng vệnh bàn nâng bố thuây nông phổ phụ chuẩn đỏ xe bất hời đã tha quất có thắp ác rấy spay nâng scui trăm spay nâng scui trăm tay còn lạc niềm nâng chọp cầm rơ mùi bua hơi sắc pram mùi đòn vì khổ tiền nô krep tu sụt tha nông cà ná bỏ ấn bệnh sát ra trạc hạ nâng sạp rư vì khổ tiền lái vì khổ từng nô krep tu thái prakarana pra om
cọp được là có chấm rẻ sợi đặc cách và bánh cây dầu vọt hơi đoàn mong chăm cho máu nhận nhau riêng hơi sợi hay lời bất kênh và sáng tiền riêng hơi đã lơ tóc đo và xa hơi đi bà bật bất kênh nó cứ chăm ở bàn tiền tặng chân tiết là của đấy tặng chân tiết vào đã lơ bất kênh thì còn chăm bàn hay lơ bất kênh nó mà lơ bất kênh hay mình trăng hạt tập bát nó chăm mình bất kênh tập tiền à như cũng ba chăng đó của đấy ta trăng hạt tập bát tiền vào ấy chăng chặt tạ hạt hạ đấy là coi là hơi bị khổ bên những hàn hàn bò bò những tới có cất hà gì đây lâu nó chỉ ăn ban phơi sai chủng ca chủng đôi chui đô ấy oi lồng ba phó bên tay chẳng hàn luôn châu đấy nó chỉ bò bò thằng đó đi ai à mà anh đi lồng ba đây phơi ca si chua kê đó là ngay ấy ban nó một cọc cọc tập đằng này ăn miếng sao lại được à ai chắc là tập bùa đài tập bùa đài à miết tập quân hay tập bùa vào tập bùa chân tới ba mươi để diện tới chăn tới còn biên sạch chiêm thông thoát ấy chân tới được khơi một quân côn rồi được khơi cả nghề độc tiệt có liên trả thì khai bắt tập bên tới liên trả thì khai bắt tới ban và để diện chân tới nuôi hạt cô mình tới còn rất tập bùa thì tại bùa sắc tận là bùa á mùi đỏ ai lời tìm một phấn lấy màu vinh tầm đạo vào đăng vật hà dân dây đòi bành nhật đăng cứ chặt tạ hạt hạ thề rạ đăng à chặt tạ hạt hạ đăng cứ quát bồ sật đòi lề sợi đó vừa đó vừa là đòi lề nhớ đó vào bồ tàu thoát tàu sập tàu vinh tàu ta chúng mình một quan đang ta nơi hot scope được rất tập buộc với ta đôi lên gặp play chẳng có và hot nó thẹn một quan lên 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 ta bây giờ một quan lên ta bây giờ nè đây ba bỏ ba cái thế béo này thì bảy cái nó một tiền à chưa bạn để xài đấy bây giờ cái gì đây bằng nhát cứ dân đang hay thà chặt tạ hạt hạ đằng hài vào tay để dây đôi bò đầm mắt cứ chặt chặt nắng từ tô cứ kiểu lại nắng và cột một cột nè pro dần đạp bờ thô sang sao bờ thô nó dần khơi dần lập đằng hài thà sạt lỗ từ chặt đầm từ sạt lỗ nó cứ bập bập tới tám ẩm nái rồi bó chặt sạt lâu nó cứ lúc nó gặp lại nó bắt chặt lại cả làng lúc nó gặp lại bắt chặt lại cả làng mà chặt lõ cả lá có nằm tay thua lõ chẳng thấy tay mà chặt mình lõ cả lá có nằm oai tay thua à cọi chẳng thấy là lúc nó gặp lại nó bắt chặt lại cả lá hay mà chặt trơ tô cơ cũng có đôi khi chặt tạ hạt thả này chẳng đấy bất tử ta hôm nay đã bỏ chặt vân mà đo chặt nó kiểu nâm tư oi bua cho ta mà đo của oi sắc tư bua sắc chân tư sầm bay tè đẹp hôm hoang nó có cái cái chết là đấy đó rồi nhóm coi chân đại dương tập ngày đấy coi chân đại khi bua sắc chân cứ à thì cái đây chết là chắc đang đo rồi bua mà đo chết là thời bùa chúng ta có lọ riêng thoa và che đăng che của riêng thoa che sầm đai thoa nó chỉ là thà chỉ là thà trap để coi mốt có sắc từ bên ta sắc từ ban bùi dạ lấy bùa mình là về bùa mình chắc chập đàm à chập đàm đọt chập à chỉ là thà vì môn mà rồi nó là sao càng sập đấy ô lúc lúc cất hàng á bảo con nó mới mình đang sao nằm đấy bùa sắc chập cái đấy chập đầm vay đầm lại kìa là về đầm lại kìa bùa thì tiếp sắc thế tử chẳng bàn bùa sắc nó chà chà con miệt pì sập hết sập khmer mối thì para pìa tha phong xem có niệm bùa bảy phương niệm mai bảy đón nè cái đấy còn ngoài xem có niệm bùa bảy phương niệm niệm mai bảy đón nè đang bệnh đấy rồi bùa bảy phương bùa sắc bảy đón đó nè
ai bị mai bay đòn đó người ta lấy đây bay đòn đấy có mai bệnh đang đây quan tâm mai mai bay đòn đấy trong đây tha thông mà đá đẹp bộ sạc chân chân nó vọt đừng đồ chân ập chụp chuồn đó lo hai bật xem cốc nó ai tao tao kia đó nè ai tao tao kia đó nè đẹp bộ và tao xem cốc chụp với đừng đó là ấy thì con thế ấy còn cha bố hay sặc mình sặc ấy bố với mình ấy đó à mình chấn sặc đại bố mình đại chấn ai được tao tao cái đại chấn ai bị mai bảy đỏ nên chồng nhận nhau mà thi bài còn đại đại vào đấy bị mai sợ bài chắc à tại bị mai xong cái ăn cơm thế thì cả bị bảy đỏ cạp đỏ nó lấy cái mông cái cơm biển đại vào cái vật khoa thế tao biển lời chẳng à bây giờ quay cứ tao làm đá cho bắt chặt được ai để bàn bia chặt tại hạt hạ nắng bồ sắc một phần một mùi đó đập bè tao lên tìm một phần đấy một phần khỏi chặt tầm nào vào tao lên tìm phần đấy một phần khỏi chặt ai nà muối à trong còi nữa thà à rom nữa đôi khi à rom đẹp phơ ở nơi này nữa á thà mơ tao đi sđeng sđeng đi sạ sọp chẳng đó bỏ cho cục quân bên tây phúc ai pê vô sầm quân tơ tơ đọc đê chẳng đó sạp tê vệ trúc rồi mô sầm quân tiết mơ nó khôi hâm bông chẳng đó bỏ ai cục quân tơ đê hô tự mất và khả tiết đôi à tục chia vào hô chanh vô chẳng chẳng tơ thôi ôi chật nâng nơi này bên đen đang bên nâng vô sầm quân bà bập tiền cấp bật khuôn nó tận đọc nữa nè đòi chèn cấp bật à đấy mà đang anh đâu có bè nó khơi cái con của sao anh tao tiếc đấy đúng tao tiếc đấy phải chỉ tao vọt thế đó tao mua thế này đang tổng tiền tao bọc luôn còn khơi khơi con say đi chỉ ngang ngang nâng tao bật hôm của khạ móc của khôi cho tao khơi là đời xa tao của quân mình che riêng trong khuôn mình che thay đời xa khuôn đời tham mình biết được biết biết rồi chẳng hay bàn chỉ ở đây nó chỉ là tàu buồn chẳng hạn về một con bàn một màn đài à về cầu nó bàn một màn đài nè đây là ngày đầu tiên đâu rồi để nó một con cầu nó tha mày ơi từ bàn ba ngày thì để tiết mua về nhà có một bộ đo ấy nè một bộ đo cái đấy lấy lấy bà ra về trong tao một thầy đo đấy có nó tập bò bình chân đó mà bò nó cân chân à bị cha là na thổ pro thổ sập chè một đấy cho bò của mồi đo này sập chè thổ đấy đa đa bị cha là na thổ và đa tư rục cài nó mình tiền giật tục chi là đất ta tham pram mình tiền giật tục chi là đất ta đây rồi sau ta tam phơi nó mỏng đấy ba tầm rãy sau ta tam phơi nó mỏng thôi ơi chặt tạ hạt thạ miền đời lộ quật tạ thô tam phơi cơ đồng chặt đồng bỏ ba tầm rạch sọt tạ bát tầm rạch sọt tạ bát tầm phò mà ca tầm rạch thô nó mình chậm bảy đời còn lại thế đáng cứ thôi đồng đa tầm bu phò đó ba tầm rạch thô đằng đã hào tha à xã bây giờ về một tổ bàn đá đó và hiện đây tham mình men tro ti cái lại được gặp ngặt tổ quỳ ấy ở đây vừa đào từ tổ bùa thở này tập bài đào tập bàn bàn cả đôi đào tổ bùa cả đôi thôi cái ca nghe vay môi cả đôi bây giờ bàn để bàn thô bàn đào bàn được lại thô nữa hào tha à xã bây giờ về một tổ đây tham rồi phật bay mình biết sao mày thì mình biết sắm máy bên đây là mình chạm bạch tarot thì cái này là mỗi phòng cua được làm bài cua cho mình ăn thế đó ấy tập pe để tập xong lô búa đó nè tập xong thì khâu xong búa đó lô bên bẩm búa đời xa ta lấy túc chặt đấy nè ấy búa sạc của mồi đói một buổi tiết chưa bẩm búa ấy nè ấy pe đây chặt ta hạt hạt nó bò như thế bàn mà giang trong thà pe để búa đó bấm ra bật sang đây chúng ta chật là ổ ra bật sang tức đa tức bị chạy ấy ta bỏ sầm a ti cả lại bật sang bị khổ sang cả lại bấm ra cho chật bấm ra chẳng tới
ông bà cà rạ cô bà lô nó đâu miền buồn sợ mùi đò hơi trong cái đói ăn ơi buồn bàn tay nó phê là chặt tài hạt hạ xong đầm đau tiền thế xong đầm đau tiền xong rồi cũng muốn đầm đau tiền chắc thì khổ sở còn được hơi đò ông bà cà rạ để lộ thật biệt như thế còn một buồn thật phê đầm bộ hai lộ bạn để bắt hôn mình du của bà đó tập một bàn thay của lòng bố bà thì bà hoàn thành bà thì bà hoàn thành chắc bị khổ xong được lại cô chắc còn để nó hết ấy bao giờ mình khai sợ tao với nhỉ buồn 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 sợ buồn sợ lại mày cầm khai sợ tao với đây chắc p đó cứ thả le chấm non cắt chấm non oh hay là cắt à chấm non chặt đây rồi xem rồi xem đó mấy cái le chặt đây cũng vào đó mấy cái le đó là tô cứ cái le đã thấp để ô tiền khi cần trả chặt lô của quay tao với nó cứ ăn biến đó chạm lâu ấy sắc thì mới nhận biết này cái lai thằng lai để tam chạm ấy sắc thì mới cơ ăn biết này và đâu bên đây bị khâu thằng lai chắc coi đâu chứ đây này chắc coi thà lộ để thà bị đội pô là uôn có được thô đây mình biết không luôn chẳng nữa và đây rừng đó có đằng đọc Pesama Samput và trong tâm đài được kiệt hà pi kiệt hà đang vào đồng cái bị khâu tất cả đại ca kiệt hà thầm một bọn đang vào đã bắt đầu lại hà tập tí tập bộ phải bầm bồn đó đạp bạch bạch hơi và sau đó trong tâm đánh kia thả phì kia thả tì muối ạ nẹo và thể tạ chặt tạ sạ sạ thầm bán ạ vị kia nẹ tạo bạ rẹp lạ vẹp bạ sạ tia sạ bạ nhà nẹ bạ rẹp bồ rạ tệ bài thả bài nhá rồi mấy mình bỏ đi bố đòi bộ cốt để miền chất mình kiếp chùn mình đăng cho bác đầu bài thầm miền dịch ở đây chỉ là phá ẩn đẹp tử kia thả tí bí ảnh nẹ vạch sậu tạ chật tạ sát ảnh năn đồ vi hạ tạ kia tạ sào quay dịp bà bạc hay nạ sát nạch hệ kia kia rạ tàu phê dàng bài thả thấy trong mấy mình miên đau bụng cốt để miên chất mình tổ tức đòi điều kiện miên chất để tô tiền tốt mình bàn miên bón được ba lê cho hời nhẹ rồi lực kiện định nên kiệt hà chẳng phí để miên hợp đáy được đồng có tất cả những cái kiệt hà thông một bát được đồng rừng chất tạ hạt thạ thể đã đăng chẳng biết tha ảnh đẹp vật thể tạ chất tạ xạ đẹp miền chất mân chụp chùn biết tha miền chất mân chụp chùn cứ miền chất ảnh đẹp ảnh đô miền chất rồi vơ rồi vì miền chất rồi vơ rồi vì đôi đây dân bàn sẽ đạp rừng rồi bỏ chất tạ chẳng á rồi thông ở đá biết thành chất nè chia thông ở chiếc xa chia thông ở chiếc đây cả lần hay đồ lót tờ với dân sao đó ha để chẳng mình nghe nên ông rộng bà này lộ rịp tờ chùm mươi nâng phê lập bờ cháy để đã nó lực đầu xe rồi mình chọp đi rồi mình chọp đi và lực lệ bình hơi của đừng mơ cho nó chụp một cô để bỏ nó không còn đồ càm chẳng nhìn nhóm bỏ chụp đấy không ớt chụp đi bỏ chẳng chật nó cứ cất lên hai tay rồi luật từ bây giờ sao rồi hai tay thề cho tổ ta hôm nay thì đây một thân đã không ngờ rằng xem xem biên thu thủng lên chạy đầm nắng đẹp phơ ơi chật ta hạt thạ nó cứ mà đo buông đo sạc nè tại đợt đầu thạ cả tháng lúc mình vừa rồi hốt đó thằng mà đo chi xe một ca ba mà đo chi bị bị trụ mà đo chi là cam cả phải co ấy chân ta tại giờ dây mốt ha đang buông đang tập đang buông đang tập như thế từ tô biên địa kiện kiện nào nhỉ thôi ơi chặt hạ thạ đang lên một quân lên tục chặt lên tục chặt rồi lên phải prui thả tao búa có ba mặt ngày này đây chỉ riêng thom mà ta đầu bao đây đâu biết cái này cứ tay miền rừng rồi xem rồi xem tràn khoai khoai tràn chẳng từ thôi ơi lâu will world mình tha để chặt tay hạt thế xong bây giờ được ở phía cô mình đang tha giờ thợ buộc sợ của màn đòn để anh chụp bàn để chuyện đấy nhưng tha buộc mình sắc mình tè mình bắt con để một chai giờ sợ nó bị đòn người ta buộc
sợ của nó cái này chạm tục đấy nhiều nhất là giờ mở tập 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 đón lấy tục cho đại và là tập ba bậc đòn đi tập tập ba bậc đòn đi đấy bộ luật tìm mới được bộ Việt Nam nào để tham gia score này score tập bộ luật tìm pì score bộ luật tìm pì bảo là bộ luật tìm pì nó score đá này bắt tọt bàn này chào xạ đấy đó nghe ăn tích thế dạ sợ khang mà dạ tích về chứ ăn sớm đấy dạ sợ khang dạ sợ nó thọp đây này hay để miệt chất mình chưa chua nắng pro tay mình đằng chụp bàn đời bây giờ thòm mà nè tập thầm đang ở bên kia đặt tàu đấy cái thằng mình đằng chụp bàn ở bên kia đặt tàu mình đang chụp bàn ấy cứ tập thầm đang đọc tập thầm bây giờ tập thầm đầu tiên đấy cứ bạn đòn bồ thị bậc khai giật thô sang tập làm bì bậc ca và miền tập bậc thàn buồn sang bậc thiền buồn ết thị bạt buồn ấn trì pram bệ lệ pram bồ chiang kệ làm bì nâng mẹ bậc co để ông làm bì bậc ca mẹ bậc co ông làm bì bậc ca nó biết sầm đồ vì xuồng trọc về thời bồn đài cái chuyện này mẹ và con ông bay và cá mơ ông nó bao mẹ nó chỉ mình đôi khi nó chỉ mình sờ được sao ta chìm ra giờ mình đây chìm ra mẹ và con ông bay và cá đó ta chìm ra giờ mình mà sao mà thực thế vô trời miền vô khơi là ca thua tiền giờ đã biến phong sao mà sang gặp bạn trời đi trời cái sự đam tư thay nó chỉ mình chôn khi đi ai chìm ra mẹ và con ông bay chìm ra giờ mình thì ngồi giờ nhé là bom bị ấy bom bị sắc xa một tuần đó cho chẳng ai có tạm biệt ca chùm ra ông mẹ đây chỉ lộ bây giờ ông mẹ mẹ chỉ lộ quật ra tại ông đó bỏ mẹ nó như kẻ chỉ pì kẻ chỉ lộ bây giờ kẻ chỉ lộ quật ra ông đó bỏ mẹ một bầy nó nết chẳng ca chùm ra đâu ông mẹ chỉ lộ bây giờ mẹ chùm ra mẹ ông một bầy đi mẹ ông một bầy nó cứ ba đợt ra đây một cuộc đó bên đây thà ông đó bỏ mẹ để cất prom cho một bầy nó cứ chỉ lộ quật ra mình bên chỉ lộ bây giờ thì đôi sau ta bắt mẹ cả lớn miền ông mẹ từ vùng bảy cả prom khỉ sang tia kia mẹ na kia mẹ ra hạt từ mẹ cả lớn miền ông mẹ vùng bảy cả prom khỉ miền bảy để biên chia làm để khỉ ban là tàu cả prom khỉ đứng đó bỏ tay chậm này mẹ chỉ lâu cái gì cứ cả một đong mùi đấy có thể chậm ra một đong mùi đấy mẹ chậm ra một đong từ vùng bảy đấy này này đôi sau mặt thể nhớ cái chậm ra ông mẹ cứ sau mặt thể ông thôi cứ bảy nhà bây giờ khơi là ca phơ tiền biên phò ca bôi chia bia rõ tổng đạn trai biên phò chia đàm dân thứ cứ chi dương chùm ra ca vô khơi trai nâng xe anh bí xa mà xong gặp bạc xa mà xong gặp bạc trai đi trời trai đi tập đồng của xa là vì tất cả bài giang dân thứ miền đệ khẩm mẹ vì tất cả trai đi chanh chạc ca áp chia ba tiệm vì tất cả trai đi đây mình biết mình công cuôn mình chia ba kê ạ về hân xa vì tất cả trai đi đây mình biết biên kế đó cứ sama sang gặp bạn xem bị sama thực thể chẳng hạn cứ chấm ra đặc biệt đang sama về cha coi chấm ra đâu không về chay sao chật buồn như thế sama cảm ơn to coi chấm ra đâu không cay sao chật bay chẳng làm như thế hay chắc mình mới chấm ra pro cho cũng bay tầm đó đang ti đang chỉ lục cái dạng đang chắc bộ qua đây mình đang chấm ra đâu phải thật hòm nữa pro về chia đang rồi mình chia bật bán tới mình đang chia bán được cái thằng ấy chắc được bên đang ấy cứ chặt nước ăn chia chuôn đi chặt ăn chia chuôn pro ấy pro chặt nước từ tô crop phần cọt ở hồn ta biết không tin đấy bà biết tô sạn bây giờ dây không biết từ cứ tô đó cứ mình phần đa là tô sạn đi tô đó cứ phần đa đó kiểu lấy crop vàng vì lên để lộp hiện mới để nó lộp hiện ở miền tiền được đâu đi địa thiện mới hỏi chân đợt tới cứ tô chất đợt tới tô và tô hời tô tiên tộc hời cứ tô xạ cái đây mô hạ cái đây miên nè cái đây tiết thệ cái đây là hốt vậy đúng không thì lại nói cả đói cứ chỉ tô chất đợt tới tô và tô hời cứ thôi chất đợt ấy cứ rồi sát ẩm đẹp này rồi ấy rồi miên sật hiền đầu xoay á sật hiền tịch tuổi được sật hiền đầu xoay những thứ ẩm đẹp tờ ẩm đẹp mô đôi chặt tạ thể đại chẳng đó của gư vơ cho vơ lăng tờ mô bồ sạc của mùi đo là tớ tờ tờ tì phẩm đấy
cứ ban tổng đại chi phía ở hot lấy sắc tử nè lấy sắc tử hai ban phía sắc đáp ông tổng đại kia tha thì tìm đi nè nè anh em vắt sọc tạ chất tạ sạ nè nè anh em đồ vi hạ tạ chê tạ sầu bòi nhạc bà bạp bạ hay nạ sạ nạ thế chia kia đặt tao phía giang nè phay rồi mấy mình miên đó là một cuốn nè miên chất mình tổ tức đòi địa kia miền chất đề tô tiền tốt mình bán nè cái đấy miền bón được bán lê cho hơi nhớ đồ lực chuẩn định miền bón được bán lê cho hơi nhưng tôi đã cho lê bón lê bát thật lê thở cho lê bón lê mấy cứ lê đói à là hát tầm mẹ miền đây là nó pê đang à là hát tầm mẹ cơ lớn đờ tôi chia ô bà kia tất cả cắm mình bên sầm lạp thêm tới ai của sò đấy cứ sầm lạp thêm của sò thiệt bọn để thuật phơi tiếng bẩn man bọn đằng ấy cứ lấy giỏi phao thiệt hại lấy giỏi phao tao phải thành thiệt nó không phải thiệt hại ai giỏi phao phải chịu bẩn man bẩn tế mình giỏi phao nó không phải thiệt tệ bro à là hạt tầm nhé cắt đại nơi cô sò tầng ở thằng hại nè à cô sò nó là cắt đại nhé bẩn tế cô sò nó có tao cắt đại này đập về để lo ở chỉ biết cứ lo phải để tiền lấy cả tiền hại nhận nhau mà điền bảy bảy thầm nữa đầu kỳ để giải chặt rồi đấy bảy là hoàn được lãi cứ rồi nó đầu kỳ để giải chặt mình men rồi đây là cả để cho quay có cái để giải bao từng muốn cứ đòi đòi kỳ để giải chặt cả phơ sạch đây là ó đòi kỳ để giải chặt mình men đòi cô sao lại chặt thì rồi ấy cô sao lại chặt đấy cứ trai ạ là hát tầm mẹ nó cầm chặt ai ở đâu xa thế nè tiếng cổ sao tiếng ạ cổ sao cứ liếc bằng ở hơi chẳng phải cái đây là vua bảy ạ hòn để lô sầm đai thô lô bận ba lô sơn để đi thô ấy sau cột giang nó cứ đòi khi để giang chặt mình miền phẳng ấy từ sau ấy được đồng phục của một tiền tiền nè chẳng miền bon được ba liền cho thấy cứ liền nói ạ là hát tầm mẹ nó ai vào đấng bệ chật tại hạt thạch thế đại đấng bảo bà chỉ bệ ở hót lấy sắc hài bảo tâm an đồng mô tiện đi mình đang bảo tô an đề là các nhóm bệ cả đồng na thưa ơi phải làm phật hài bệ sang chia bệ cha sâu bệ phật bệ thù bệ sang chia bệ cha ở đầu tô đồ đó là các nhóm bệ cả đồng na tề vi cam tuệ đệ về thế nhóm สัตตะจีวันตะหะระหะตกะมะนะยังโพชะนังสัพเพละภันตะเมตะเจตะสาเตอะนุโมติ